Үтүйки хеленде хеге сонундор көрөгөт берини табын Максим Березин. Албынна пыт дольшиктар кылгаларын быхарарга Айсен Николаев или баттаста. Доктор программа тыгар кая багарар бырас капсар кыяктанна. Кусулмата билигин билмелүү. Жана беременде бүкөтө. Тон билигин эме баһарлык 2 миллион жумбак. Горной луғынны хелектері сатору көмінен түрген интернетке қолмануқтыра. Білейін электрон қаннан тоқпытты бар, бат қанны дейі әспетмәдді, оны күйірерін күйдебет бар деген. Дольшықтар күлғалары асақа сәрігер бұхарылар болы, ол құрдық Ильдархан Айсен Николаев онына өлілігін тұтуға албынна пыт гражданлары көміскүр федеральный фонда генеральный директоры Олег Говорун Москваға әлі баттастылар. Документ ол оғыран үліға кирелік жерлері сетеріге федеральный бюджеттен тұста фондаттан онына регион қағынатыттан үбілігін көрілігі. Манеха өлілігін тұту күлғатын бұхарыға 2 сол бар тұтуыны сетерен бері, әбетер албынна пыт жаңа қарчыны толуы. Білет Болдақа республикаға сетебі пәкке тұрар 15 де бар. Бүлі өрі үкіртіп біттерін тұғынан сұрақ күрджіқ до. Ол құрдық нүрба күнді әдетін анынан өріс кердіған тұғынан сұрақ социалны сетемдерінен тарған мұта. Сонны тұта айылға қарыста болын нүрбатағы кәмедеті өріс ұтын ұлан бірібер кәлін көрді. Лаборатория түміктері жоңғы онына жие кылығар құттал суғабатын көрдірділер. По мессенджеру WhatsApp, ну, ладно, бегин, комитет под инспектор, будет совместно эти геймстеры, которые юрбан там ран у анализа надо, предварительный анализ, который нам ладно подыкаяне. Земский доктор программа тыгар қаяғы барғарар біраз қапсар күйіқтанна. Ол құрдық өріқтәғы біраз сағыттан тұтылуға суық, ұғық сердерге әбеттер ұрыбоча бөліктерге өлелей бардағына, бұ барылынан көрілдер тұғы бар көмінден туғанар күйіқтанар. Земский доктор программаға олар етуғынан Екатерина Мосова сюжетігер көрін. Кәмнелақ әмчет үліліяғыттен жан жағақ тұмдаргадылы, оннағыр олықсиян қалбыдғыры бұд аматайда дегелдер табалық тоқтырым. Сарғылана Карповадағаны манны кәлбетін түріт кәмсіммет. Земский доктор программанан 1 миллион ананан дача ұл бұд үрімен оңысты бұд. Жете подругалары мен жел бұдтыра, надо ер ипотека айын кеппеттер, қаялыттыр. Надо лақ программа, дұғалақ программа. Өскетін әмчет 4 сыллағыда әрге балығаға үктемет болағына білігін кейірі үлілек құрдық. Оған кейісітін әмтенер тағыттан сылжан система ұқол ұлар салалақ, оны тәңе поликлиникалақ балыға арылыбыта іккес неделетін. Білігін жыл кейлейді болан, сұрақ тұмуылан, кемері қалты тәбінен үлейдің атағын холлан, күнге атшабыта сүйірбәтші кейі көрдірір. Табағы бөлігін құрдық арабочай бөліктерге оңына ұрақ түй серігер әмчет тейбетем, чақшы бар қағылғам. Оны туаратар сылтын 2012 сылтын дойды үрдінен земский доктор Тосқол олғы кейлер. Бүкен мегер Россия үрдінен 34 түгінші біраз дуғавардаған үлелей бардам, ол егер сақа серін ұллаққа сәтті үсірбағыз әмчет тұстақ Тосқолғы күтінна. Итерері қалға төрдіттен төліріңде дейір қалы бат, білген дағыны 500-тен тақса әмчет кабинета ұрақ сердерге құранақ. Чурапчылар долгыер-долгыыларыттан бейбдестіре тез бірағы ағаяған. Женгер ұлысқа земский доктор Тосқолынан төрден екке әмчет келбеден. Итентен ағыз біраз сөбіленген бол жоғы бүтен төнні бүт. Российский нормативінің көддіқыны яғылыр үлбетігін чабылығына 10 стоматолог болықтақ, но 10 стоматолог егер өсі зубной врач тенеме керектақ. Оно бие хабилинги биреме атюет брастах бут бир бит паллана декретно отпуска ванда бир отпуска хаджар. Медицина алын сүйек үлетін күйірдер тұғыттан аны қая бағарар әмчет земский доктор, оны тәңінен земский фильтр Тосқолға күттар болы. Ол әбетер ұрыт бейіндергер дері састақ үлеттер 5 сылғы доғы бар ұрсар болдақтырынам, аны сағынан қатчақ суық бағарана адам. Екі қылғы көрілдер құбаты бұт үшілбе кейіп олар, білбеті фильтрға бағар, сүйтшекеті біраз болдық дейін. Тосуымата білігін бір миллион, едіні бір емінді бұл қолыта, бұл білігін емін бәрілі тұрыр, 2 миллион ұрылыла тұрдық дейін.
Бу ортодойдуга чеген чепдик сырыттаққа чақчы жоллоқ болағын. Одан медицина тосқолуғар уларды кейден федеральный қағанаттан 200-тен тақса миллиард салковай тырылдыра сабағыланар. Екатерина Омосова, Григория Хлопков, Анна Семенова, Мария Аполлонова, Чурапчы, Эджиген, Джекускай. Россия президентин Граныгар сака сирин общественниктара көхтөктүк кытталлар. Кытталларын тахнан конкурго ахан 117 миллиондан такса салковай сака сиригер алдылар. Буйып канны ордук туханылларын Иван Яковлев үй студияттан колбонон сихили кепсир. Максим Дороба Сахастата агарынан 90-й маңнаги күніне ағы тұрғынан республикаға 2-тінші 233 коммерческая соқ общественная тәрілті бары білдер. Бұ тәрілтелер президент Гранын фондата 2-тінші 17-ті сылтан ұтар гражданскай көғуләхіне өйірге тұғламыт конкурсуғар күттар күқтақтар. Жал курдук үстіл устата беге общественной тәрілтелер бит опсай 533 бұрайығы оңырын келлер биттеріттен, тауан сәтті бұрайық өйебілі лан өбіләммет. Бұ бұрайықтар опсай өптерін ұллаққа 117 миллион 600-713 тұхынша солковайға тәңнес бит. Общественной тәрілтелер туақ бұрайықтары сұриялылар детаққа үксе история памынтыңниктарын сөргіттер, саңардар, нәхіліне дарубияттын чөл тұрукта боларын сетер тұрукта ақтар. Мантағынан үйерақ науқы салатығаранан мұтылалар үрдіктік сыналаналар. Иделер Джон Сылтан сыл саяпқақ санал бән херден білетелілер. Конкурс сылғы үс түхімәғінен ұтылылар, бұйылан ардыс 2 түхімәқ түмігінен 4-дін 1 бұрайық өй білі ұллам. Саяпқы бұхитынан кейірбет бұрайықтыры өсі тұпсарам берек тәқпет ден ұтчат жылыларғар, оны социальный коммуникация министрі Степан Сарғытаев әтті. Қабар әйгебет ары қараған соғыстар ден, ол емуланы білген бейі кенгетей бапростыр маннатын хүндәк опыттақ ресурсына сәнтір үлігеті дәқпен. Бұ ханға хағылан ехер проекті ғыме хүндәң күйіске көмілі әлілер ден. Оны бұланы бейіге бұ проекті бұдын бейбіт сақауытыр әйгенен бұл баққа қолауыра кенгетен бұ дәліне бастоғы тағығар тақсан қолауыра российскай тағынақ тоқтырың оның қолауыра ұжы ұлықан өпқатшы кәдетігер өлілігі қолауыра білің бұл анақ бұд. Ордук Джекускай город горный хангалы сулыстарын общественной тәрілтелері көхтөктерін туста бедемстебе белетер. Сантар болақа кетенші сүрбе сыл маңнайгы түхімегар проекттары қомую баратурар. Ол күрдік сәтені сүрбе 5 күнігердері президентский грант.рф сайқы керен саяпқата қалары қытын сөп. Максим бүгінгі хетенлері манан түміктенер. Иван хетенлері еңгейін мақтанабын. Онтон Горны Лухун Кировская Октябрьская Атамай Сологон Мутах Нехелектергер Сотору Кеминен Түрген Интернет Кириага. Бүгінгі күнге 231 тұхыннақ оптическая кабелет ердерге күйістіақ үлі барар. Үлі қамытын Михаил Мардовской сырдатар. Аптоволокно хитимен тардыгыта атырдяқ айын алтта күніга Саха Республикатын. Илдарқана Айсе Николая. Орабойши сырдызын кемеге сағылан мұта. Магистральный линия шүрін кабеле. Блан бұхытынан үддік күйіріле, от салағынының ұстын, сол қытытынан борды көмілінде. Бұл үй әтіне үй бүтерділі түміктен еқтәқтен әтәбіт. Оныттан бұл аспытыға Всемирный банк представителі эксперт Гиридин Сергей Ресевшен кәлем бар бұта. Оныттан бұл проегі Олыс республикаға қолыбыра үті 5 қайысқаттан үбіләхінің ақ проект боларынан олыс сәңәр біте, оныттың бұл проекті халқы атын ұстарға үлілтейханада ден әппіте. Қарчыта қалын әрі ден күйтен олар баққа бәйдерін көңіләхінден үлес біт. Нәхіленге ұлықты ақтыра күйтілі әктүрген ұскорастағы. Анығы себәс үліға кейлерін кәтәлілер. Сүкіндіға 1 мегабайт. Оскорастағы интернет бастығы ошырат. Муниципальный тәрілтелерге, оны оскололарға керілдері көтілілер. Бейі бұл айымыт бұстар мөлттек, қыпсетер бітенді ғырақан, оныттан автоблокын оны ичағына дебітен керілдер әлдерін әмен аға бағара бұд, олейін бұлларына көйтебі қаған келерін. Автоблокын өкелеген интернет тұпсар, очағы бейі почта бүділетті көйірер, жағалтаға арағына документіні ұтар бұ көйірер, ату білейін электронкадынан тоқпытты барбат. Қанды дейі әспетмәтті, оны күйірерін күйтебіп барытығар. Барат түнен өңөте тұпсарығар. Осқола үсі орды ұлақандық дадығар. Бұйыл сыл бүтер дейірі, 5 нәхілек түрген интернеттіне. Қалбыт 2 нәхілек кейінлерігер, кептінге, оны орты сұққа, әйі келдерер бұланын ақтар.
Бо барата нехилек дону налогун дяган. Тупсарига биг биллер кастер олуп болар. Михайман тускай михута бэддигэстэ горнай. Бирин салгыбыт солу тудачылар бэд Екатеринбург коракка анал быстапка кэттан кэллэр. Бирилэлэ ахтарын көрсэн ирэ хора сэхэргэхэн опыт атастастылар. Бұты хунан Сақырыс бүлгатэн массыгна солын салататын генеральный директорын сол биятчыта Анатолий Потапов кэпсияға Анатолий Константинович үтё кэхэн. Үтё кэхэн. Жара тугу хэргэ көрдігі тиян онна бүж бэктэхэ быстапка. Это был бо алтынё он алтына оскуднергер то Екатеринбург коракка Лохан специализированная выставка была наста дороги 2019 бо триячлер этелернен был бо авастынчатан такса участник болла эти нетер болла кабыманна то паралимпийской федерации субъектерин представителлере подрядной организациялар научной исследовательской институттар транспорт Российская Федерация транспорта, Министерство это Росавтодор, Федеральное дорожное агентство, Катылах Лухамуньяк была наста, буманна сюрюна ролу бо то специализированная выставка именно бо безопасные и качественные автомобильные дороги, где национальный проект, бо сюрюн болгам турулунна, он на Дмитрий Анатольевич Медведев, это Катынылла, бу Российская Федерация правительства этим председателя, он буманна туганнах, бу министерстволер, он буманна люли хамсы гиджар, непосредственно люли гиджар, тел-телер кенен катынылла ден. То есть, коттала суох болу, коттала суох солу тутуга билден турар, технологиял бяғы бахарар болла. Манна же, туға мя саңар иылар баалар ду, Густавка. Эти куттала сол, он качествовал сол национальный проект Черчетинен, депетим курдук улахан, бу тугрюго столлар, конференциялар, семинарлар була настылар, бу манна 300 бюхонтан такка экспозиционный бу выставкалар була настылар, олонна именно бу дорожной строительной техника выставката, итинне бу бүгүнгү күнгө туттулла жар новый технологиялар, ханга технологиялар, ханга технологиялар, онна материаллары выставкаларын көрдүбүт, итинне бу именно битум, бу онна каннык ханга технологиялары билген туганалларын ола бите холодный ресайклинг и тур коттон туттулар гана баран сылынаксын итинне эме үйрөтүлгөн опытын үйрөтөн өссө би тух туганыкка көбүн итинне тух ханга эби бу тутуу да болун ремонт кап ремонт болун реконструкция болун итинне бо биомат тох гериш откалары курдук биги билген бүгүнкү күнгө то гана жабыт бо биги сол тутуутугар кебее болун амма болун тутуутугар онна итинне энергия сбергающие эме технологияларга эме эме бо биги именно гол отун сетиментарды тыгар светодиодный светильниктерин туганы вопростарыгар итинне итинник ну элбек технологиялар бааларын көрдү. Анатолий Константинович, кален капсиан аспектер мақталбын тердебет, сетихилер бағарауд. Күндігі рашылар білген реклама бағарауд, ол кенттен маңның сонуынлар капсиақ бет. Түгі сергер толыру қатшылылағы жерлері келдері Джон Эльбәнияр. Там маха көтті тенектіген келді бет, негінамы жабу бұйыл атапылиене кейрен тоқтағаны үйері бет, үрді ғой. Чұрапчыға саңа ұхуян олыққа кейді. Жүгісігедағы национальный гимназияға байынны лағыр ағылын үлелер. Құқыққа дейін жамат қолуыр. Оғылар сүйіға қалты, қамсынығылара, саңарығылара, айлқаны кетті сүйі. Себәсістер олық соғын көтір бүді. Сонынлары салғы кепсі бет. Бүгінгіттен Жагускай лара бәсті қайысқатынан паром ақсаны ағыяты ол күрдіктет паром сылжар болды. Транспорт онына сол ес қайыстываты министерстве әтеңдер бітінен аям тұтатшыларын қол бұғығын онына трансферсвес тәрілікті паромлары сылжалар. У аларғыр ұстық бұғымайғы өз кәбетін туғығар ұрақан бүксир арылыр. Сунтары лұғығар өріс сола сабылдан ербес сылжақтағаты, онтықтырал жанан сыры бұғатыңна ақтық тоқтауты. Эбейтін қаллан сылас болан өріс муға қаған тұрара білі бәт, 13 нехелек ұлыс кейінігер айынныр солылары соқ болды. Төйі дөкі ғылға сатылатыр ұқсалағы бұғымай гүлі әттірі ұлық тоқтыру сәріқтәғ боларға ұңыралар.
Он таранна пором тохта бугарар гукурдук. Он нахалла халас подан кюмбиунга жери. Орис битурбак катура. Он таралох тохтору нофсен. Ха кайрнолох тохтору муска таккад. Эрх тях подал гете курдук хетивит. Бу бихи гим сулус па пастаянаман патрулирование рейда хаджавут. Переправа вот ахаллара ахсин небе эскунигар буланнада. Ону хадире переправа вот хадда турада. Халла халане хвастан уступтардах буларавол. Этен ахарбупы курдук көллерге, онөрістерге муғынан сатығы кейі техникада сылдары олоқ эрді. Жоғы судналары контроллур құсударыстығында инспектордар эхтенелерлерінден жокуске эрген муз қалыңа 15-17 эрі сантиметрге тәңнәр. Онан албыннатан уға түйе қосып. Муз 15 сантиметрден қалыңан көғорымте жәнкірбіт боллағын әрі бейді кейіні уяр. Онтон муз 35 сантиметрден қалыңа атағыны әрі техника аянынан сөп. Кенники кемне ты сиригер толор хачылылах джейлер киллерер Джон Эльбенихер. Таатты ытык көлін кырджағас олық тоқтыры Федору онны Хрисам Татаринавтар бүкіхін улахан джейлерін кейін ититер сетімге қолбауыттыра. Салгы толор хачылылах боларын сетие сылжалар. Бұтыңнан бейгі таатта тағы бір эделяқтыр біт сырды талар. Уғанлигі маңын тұруға. Оны уғанлика бұл бұл тұрбан ұдыға хоя бұлай. Олың оны тұрбас тұруға деханады. Бүгірдік Федори қорамына ұйыттағы нақсын үлігі толаттар қапса бар бұхаран елдер. Бүргі түрәбіт бұратты Убай Симеон онын Николай Табунановтар бұлырыңғыттан терілдетерінен үлілі әбіттер. Пластиғының арас ехеттерін оран батараларын тәңі чағына желері тұтарға ұлсалылар. Үлілерін бір қайыз қата ұғыларға толыру қачылдығыны оңырын берелдер. Эвтер беда турбахтарна улка гордан биребит. Олен үлө кандык бар менен такадан би кандык үлөтүн орам бир пинсеп. Дегүдүк. Буйгар келкелер. Эвтер полностью бир ухтар полностью орам биребит. Тайма уктур дегүт. Унда ман ката бирок тафы деген олен эм басабыт. Агам сааста кыты кыржагастар өркүпүт арасына алар жатуулан эрелеттен сүргөлөрө көтөгүлөн толдар. Кыржар сааска сыняланны колор болуп үткен үрүлөрө улахан. Бибу бача хаст бутгадылы бирбе тагыхуан бире, бирбе тагыхуан ихе болла, ону хадылы быха, оху готтан махы кытта тенектэхэн. Кәлі біт, иннегінамызде бу бұйыл атапылене кирен туақтағаны үйері біт, үрді хуақ. Онтон білігін аны благостройсты батын оңыттырон. Эрі біт, онны өсі чүгей бұлуа демізде үйері біт сүрдәқ. Федора Хрисанта Таринавтар эрде кара жерігер олар-олара. Бұйылғыттан ұл болан баран тұтты бұд көміс неке оғатан неақ ерме жерігер жәсін еланны қыстықты ақтар. Бұ күрдің тұғы жонын ұлығы сыллата тұпсан ехер. Парасковета Таринава Василина Кентьев, Саға телевидениете таатта. Татталар чаһына жерлери толору каатчылыылах оңорорго кыһылар боллактарына ыыллы сытар чурапчулуугар үлө эме күөстүү оргуяр. Чурапчылар сонуннарын кытта бийил уста коллегабыт Нюргяна Осипова үллестер. Дарабаларын эхеге чурапчылуугуттан теттик сонуннар көрөгөт. Чурапчы селенетигер улуска бир кыржага суяннартан бирдестере, улыпка хуян, саңа жете, үлага кирер, үрүлө агырлыта болла. Ол курдук 1961 сыллакка ан бастан жаала саат болан үлөтүн сагалабыты хуян, үйөн арын устатыгар үгүс көлөнө чаты итен таарда. Тутуу кемегер түмүктенен кырачан этилчилер саңа хуянга кирдилер. Аны бүгүнгү үйрүбүт эки түгүл үйрүлөх болду. Ол курдук бээ чурапчылар бүтүн республика Саха сере Улахандык Убастыр ытыктыр кихите Егоров Наш Борисов төрөбүт төрөппүт иниетин Просковия Ильинична Борисова атын ийнега сүгүрүү белетинен биге ухуямытыгар иңерлине ата. Бу биха бир улахан эппетнехи жактар болан ийне болан ого ититигер туспа солда истя болар бытыгар бүтүн Саха нуротиники иннигер эппетнистях петин тухулур. Аспыт субботага ие декадатын чарчитнен месяц чурапча эдер елер көлөктөрө быйыл 13 төгүлүн үрдүк тамнакты кытылына. Быйылгы месяц чурапча көлөккө барда 12 эдер ие кытылына. Түмүккө Дмитрий Петрович Коркин атынан чурапчтагы республиканская спортивная интернат оскола эдеркен үлөхөтө Евдокия Посельская кыйлагынан таксан месяц чурапча үрдүк атын сүктө онна сүз тыгынча сертификат кайкатынан болла. Нахалбак кийим якаренерете она бастыгынан алак жондору бун чугас жондору бун подведи гана тахмын демин түйнөрү күнүстөрү баланынан мисиз чурапча болон турабын.
Чырпчыдағы ысқапыка обойной пунугар бирделен қайыстывалар сүйелерін тұттартан әрәлілер. Олар әрі қаллан сылағынан масывай тұттары өсі де әрді. Так, бігі бұйылғы бұл заготовқылы сылбыдығар нағад бақ ұбаға кейбетінен. Бігі бұл ұбағаны қайдақ тұта бұттен бапырос ұлқанық бара бұтын долгытан бұл чырпченері батақ республика дінен. Астылғы өлінгі переработқылығы бігі ұлқан үшуе бұрыды ойналын адыла. Бүгінгі күнге жұропшы сонынлары маңдықтар, салғы бейгі сонынлар бұтын көтіппекке кәтен көрін. Сақасырын этнографиятын сәддетігер Улла Йохансон оруыла маңдық аттағы бұстапқа бүгін музыка онына фольклор түмелігер ағылынна. Терехін республикаға Германия күндерін чәрчетінен ұтылар, білілер немец этнолога профессора Улла Йохансон 1901-ын сылттан сақа оғырын маңдарын үйеретен 10-тун нүнчалы тылбастан 2-тыңчағы сон 2-тыңчы-12 сылларға тағарбыта. Білігін музейге кені орнаментальны искусство якутов кенігеті қаралылар, маңы сәрге немец этнографа әдер үшін әдерге стипендия ұлықтауыта. Бұл стипендия ғанар ұтығар, ғақ үшін әдерге, әдер үшін әдерге тұғалақ дегенде бұл тұғанды қына Қамбурға баран қолығыр. Аңғардыс этнографияннан бұлыр гесторияның қайтар бақары көрдік. Оның бұл бейін сақалыныр өт, үнеке науқы өт, қамай басты кішіп шалығар, үнеке рәкі әжі өт. Армия бір күніттен бүкіннерге маңнық тәрәхіні Себеске Союз Геруі Николай Степанов атынан білудағы үйіс нөмірдәғі осқолы 5-10-11 кластырға анан үтті. Тәрәхін бұйыл үкіс түгілін болан асты. Строевой қамы күз оқ қачайдағына автоматы үғы, қомую, нарядқы сылжы бұ барыта саллат күннәғы ұлығын түгендірі. Маннық үйреғі осколы әрдіқтен бағалаттарар сыллақ армияға бір күнден тәрәхін Герой Степанов атынан бүлітәғі үхіс нөмірдәқ осколыға үгескі күбілген ұтыллар болла. Келер ғыл 2-тіңінчегі бәлгі көйі бол бұта 75 сыллақ үйбілеген аналлақ үйіс нөмірді осқолы 200 көлін үйтен әрәбет. Бұлырын майығы бір күнгі үйпіп бұт, оларда қонауына оқ. Оларда әсерді кәлем барандар кейетар қасқыттыры. Бұйыл болғанын ары оғылару өрі таддыналарыға арбанына вайына бәті ескі баспитанияға білімді болғаларын нәдіктігір. Оғылыр бір сұққа ұстаты бұ осқолыға базылынан армия бір күннәғі олығын күтті білсектірі. Маңнық тәрәхіне үгістер қағызды сырыларын қолынор боланнар өре әқтір. Бәң бағамынан әвләң жауын бұ әден дем армия дені қайаптыран ұрбыттыр үші. Бұ оғылырға, то есть дәлінешім бұдышым дисциплинаға, бәлірін подготовкалара физически армия баранды ше қайықтыра строевой бардығарнады болуға. Бүлітағы үс нөмірдәғі осколы Себеске Союз Герои Николай Савич Степанов атын честіяқтік сүгер болан, бұ осколыға оғыну патриотическі итиге ұлықан болғымтыны ұраллар. Оны бұ күрді қабанынақ тәрәхіндері сылақсын ұталылар. Оныға бұ осколыға өреммет олаттар үгістері ұтық естерін түлен армияға қол күтіқ сұлыспалан кәләлілер. Анна Василева, Никенти Корисов, Саха телевидениета, Бүлі. Оттон осқоларға төхеді конюкул сағыланлар Жагускайдағы национальны гимназияға сынделан кемегер байынны лағырағылан үлейді. Оғылар бағарны сұлыспы өлігедің таңағын тұттар тәрілін бір-бір таған екке қамандағы рақсан біремеғі көректі әлдір. Бұ әдір чинчей әчілерден түмсі үкілу бұанына бағары ұтырып баға түнін оқсуар, апшестенді тәрілділер қол бұғыларынан лағыр үләті. Бұл ғана бұ оғылары үйреті, профориентационы өлі күрдік болар. Бұ бағарны үлетін бігі маңдық болар ден білігіндер әбіт. Білігіндерге бағарны таңағын тағанын ұны тағар бедірі ағыды түшейдел бағалар. Оғай мақ оны литінен тұтан қабан көлгаға қараған кәңекті әқ. Бұл тәрәхімі қолы бұлағы бұт, күйіңі лағыр бұт. Оғай әптіғі тұқтақ болын демейді, қобилақ болын демейді. Сөптіғі мұттабығыз бәтен немалақ тұғыр оның компьютерттен телефонтың ұраты әмейі тұғымын үші кейі бәтен самаразвитияналар сығылақ ұрықтақ жалалақ болақтақ дейді. Манияқа тұран бөйіңіттен сағаламыт каникулға ұйтылар лағырдырға аңардасы гимназияттен әрі болбаққа қорат атын осқолаларын оғылыры әмейі бағалар. Манна сүйіз ағуан 9 оғы өпсай 15 лағыр ұйтыр үлетігер сылжияға. Ол күрдік, яй права ден.
юные якутяне итерлаг дарбар, музыканнар, делертен баллар, себе обитучталар бы бо учебно тренировался лаг дарыталар, чолан учетлыгар математикага, алгебрага, он омуктылыгар, улелен сагалатывыт. Сурьёкпун сөйөк, колу бахаравын, хотар булахпа хотабуын. Онтон бу кибер спортен лагерге учутал Петр Жарготов аныгы телевизор көгін көрдірір, маны вернәчілер мұстан компьютерні ойнулар онлайн қайдақ баралларын үйретелілер, әбейтін қамандағы рақсан көректі әлілер. Бес класс өрнәчіде Вадим Крыжановский ұтарылы хатшыларын кылыларын кәтір, қанны сахалларын көрер, сотору көректі болуқта. Беге әрчілі жавуд. Кинлер манна беги, а то на голову будет был магазин, говорю, будет тролли, кинлер манна тохте тренируйся, кинлер манна и бартен такой нервии, ханна говорю, бартен такой дуджулер. Манна кордоха каникулы тухалақты қатары Джокуской дағы гимназияға итер дробенін топсары лағырдарынан тереллен тұрар, күн бүгінгіттен сағаланан сәтенне ғи бәхіс күнігер дейлі тілері барыға. Павел Никифоров, Григорий Охлопков, Джокуской. Бүгінгі сонуннар манныктар.